ХӀара дуьне-м баккъалла хьо цхьанна хьан дуьхьа кхоьллина ду хьуна. Хьан бӀаьрса хьеста сурт Ӏаламца кхелина, хьан лерса лекха аз эшарх дуьзна. Хьан пехаш кховсо хӀаваъ, кийра бузо стом ялта, хьогалла Ӏабо хиш а делла. Дерриг а хьуна, дерриг а хьан дуьхьа. ХӀара къам, бакъ ма дуй, хьо цхьанна хьан дуьхьа вовшахтоьхна ду хьуна. ЦӀийца гергарло а тесна, сибатций, амалций уьйраш а йоьзна, цхьаьна матте а дерзийна. Хьо цхьалха ца вита, дош-къамелашца хьан кхетам кхио, хьомсарчийн аматашца хьан синхаамаш шовкъе баха. Вежараллин го, доттагӀаллин белш, накъосталлин куьг хьуна хилийта. Дийна къам хьуна хьан дуьхьа. Эхь, ма боккха озабезам бу и, верасаллех хьо кхеттехь, ма деза совгӀат ду и, мах бевзина хьо хилахь. ХӀаъ, озабезам бина хьоьх, совгӀат дина хьуна. Амма дӀахаийла-кх хьуна, озабезам, совгӀат хилане хуьлуш дац, хила йиш йолуш дац, жоьпалла тӀедожош бен. Цхьаммо, вукхо декхар во-кх хьо, дера во. Иштта и декхар хьаьрчинчех ву хьо. Хьайна деллачун дола дар декхар. Хьайн дуьхьа хьо цхьанна кхоьллина долу дуьне, хьо цхьанна вовшахтоьхна долу къам лардар декхар. Дуьненан, къоман дахой вуй хууш, и шиъ шиъ а хаздеш, кхиош, цӀиндеш, хьайгара дӀадолчун комаьрша, хьайна схьадолчун пусаре а волуш хилар ду хьуна дуьхьа. Хьо дуьненан, къоман да ма ву, хьайн доналлин Ӏуналла дар тӀехь ма ду хьуна. ХӀетахь диц ца дер-кх ахь. ХӀара дуьне адаман сутаралло гӀелдина дожадахь, хӀара къам йоргӀа йоьдучу хено шен боларх галдаккхахь, дахар сетталарехь тиллахь, хиламийн йозалло дохийна даржийна хӀуй-пака даккхахь, жоьпе озо хьакъ верг хьо цхьаъ хилар. ТӀаккха, хӀан-хӀа, бакъ дац, уьш цхьа а бакъ дац. Хьо мила вара, хьуна цхьанна сила долу дуьне кхолла? Хьо хӀун вара, хьан дуьхьа дийна къам вовшахтоха? Худар доцуш де-буьйса даьлча чуьйраш къекъаш, чучча мох хьаькхча мара лоькхуш, гурхӀ баьлча жӀаьлин ун лоьцуш, Ӏай хорж хьерчаш, аьхка малх булуш. Бераллехь нанна воьлхуш, жималлехь хьо хьайна цӀийзаш, къоналлехь нехан йоӀана тийсаш, воккхаллехь рицкъана леткъаш, къаналлехь эхартана вегош. Цкъа а оцу кегий-мерза хӀуманашна тӀехула ког баккха доьналлех цинц боцуш. Хьо мила вара цу тӀедаьлча? Хьо хӀун вара, ма-дарра аьлча? ХӀан-хӀа, дац дера, дера дац дуьне хьо цхьанна, хьуна хьан дуьхьа кхоьллина. Я хӀара къам ма дац хьуна вовшахтоьхна. И хьуна моьттинарш, хьуна мел моьттинарг, хьуна моьттинчех цхьа а бакъ дац. ХӀумма а дац хьуна, хӀумма а дац хьан дуьхьа. Хьуна кхоьллина дац хӀара дуьне, хьо ву дуьненна кхоьллина. Хьан дац хӀара къам, хьо ву кху къоман. Цу шинне а ваца кхоллам бу хьан. МуьтӀахь хилалахь. Верийлахь хьайн, муьтӀахь хилалахь хьайн кхоллам.